Que Dios nos ayude. Our Father, in the name of Jesus, Padre Santo, en el nombre de Jesús, we're so very grateful to you estamos tan agradecidos a ti. as we come now to consider this lesson from the Word of God. Mientras venimos, Señor, y consideramos estas We lecciones pray de a tu palabra, special anointing upon it. oramos por una unción especial. Make our minds and heart alert. Que nuestras mentes y corazones estén Open alertas. us up to hear what you've got to Abre, say. Señor, para oír lo que tienes que decir. Anoint us to speak and to hear. Úngenos para hablar y para oír. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. In that name we bind the devil and every hindrance. En ese nombre atamos al diablo y toda oposición. And we believe in you to talk to us. Y te creemos que tú nos vas a hablar. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. Amen. Amén. Amen. Amén. You may be seated. Pueden sentarse. Our lesson, Nuestra lección, the sound of marching. el sonido de marcha. In 2 Samuel 5:24 we read this scripture. En 2 de Samuel 5:24 leemos este versículo. Y cuando oigas ruido como de marcha por las copas de las balsameras, entonces te moverás, porque Jehová saldrá delante de ti a herir el campamento de los filisteos. Soon after David had become king over Israel, Pronto después que David fue rey sobre Israel, the Philistines came up and occupied the valley of Rephaim. los filisteos salieron y ocuparon el valle de Rafaim. Now when that enemy come up, David went to prayer. Ahora bien, cuando ese enemigo vino, David se fue a orar. And he inquired of the Lord what to do. Y él inquirió del Señor lo que tenía que hacer. And the Lord told him just to go up against these Philistines. Y el Señor le dijo que simplemente vaya en contra de estos filisteos. And a bold frontal assault drove them out of the valley. Y un ataque frontal directo los sacó del valle. The Bible said the Lord delivered them into the hand of David. La Biblia dice que el Señor los libró en manos de David. But sometime later, Pero un tiempo después, the Philistines came back. los filisteos volvieron. But David, being the wise man that he was, Pero David, siendo el hombre sabio que él era, never presumed on God, nunca presumió en Dios. but he never attempted to do just what he did the last Él time. nunca intentó hacer simplemente lo que él hizo la última vez, But he went before God again. sino que fue otra vez delante de Dios Now, most of us would have done lo que muchos de nosotros hubiéramos hecho. what we did the first time. Era, bueno, vamos a hacer lo que hicimos la It primera said it vez, worked then, it'll work now. porque si funcionó entonces va a But funcionar not ahora. David, he inquired of God. Pero no David. David inquirió de Dios. And this time, God told him to go behind the enemy. Y en este momento Dios le dijo que vaya por detrás del He enemigo. said, take up a position by the mulberry Y trees le dijo, toma una posición a través de por atrás de estos árboles and wait till you hear the sound of marching. y espera hasta que oigas el sonido de marcha. This was to be the sign that the God were on the move Esta iba a ser la señal que la hueste de Dios estaba en camino. and that the powers of heaven were coming into the conflict Y que- to secure the victory. Y que los poderes de los cielos estaban viniendo aquí para asegurar la victoria. Now, these two battles Ahora bien, estas dos batallas illustrate to us the difference between God's method nos ilustran a ti y a mí la diferencia entre el método de Dios in normal evangelism on one hand en el evangelismo normal por un lado and his method of revival on the other. y su método de avivamiento por otro lado. In the first, that is in the normal En evangelism, lo primero, esto es en el evangelismo normal, it is man's action es la acción del hombre with the help of God. con la ayuda de Dios. In the second, En la segunda, it is God goes into the battle es Dios yendo a la batalla and man just moves in the train and picks up the spoil. y el hombre lo único que hace es llegar a la victoria y tomar el premio. We're talking about revival. Estamos hablando sobre avivamiento And this must impress us y esto debe impactarnos so that we don't mistake the blessings of God para no confundir las bendiciones de Dios for what God really wants to do in revival. con lo que Dios en realidad quiere hacer en el avivamiento. Now, in the message, in this lesson today, Ahora bien, en el mensaje, en esta lección hoy día, we are concerned with the sound of marching. estamos interesados acá con el sonido de marcha. And you hear me. Escúchenme. The sound of revival El sonido de avivamiento is only heard by those in the battle.
solo es oído por aquellos que están en la batalla. The right man in the right place El hombre correcto en el lugar at the correcto, right time en el tiempo will correcto, always hear from heaven siempre va a oír de los and cielos know what to do. y sabrá qué hacer. Now, just as there are records in the Scripture, Ahora bien, tal como lo registra la Escritura, signs that warn us of the soon coming of Christ, señales y prodigios acerca de la venida de Cristo, there are also signs given us también hay señales dadas a nosotros that we can know that God is sending revival. por las cuales podemos saber que Dios está enviando avivamiento. In Isaiah chapter 42 and verse 9, En Isaías 42:9 behold, the former things are come to pass, dice: he aquí las cosas primeras pasan and new things do I declare. y las cosas nuevas yo declaro. Both before they spring forth, I will tell you. Antes que salgan yo se las diré a ustedes. So the sound of marching must be analyzed and described. Así que el sonido de marcha tiene que ser analizado y descrito, So if it's now present, de tal forma que si ahora está presente, our ears may be tuned to hear nuestros oídos puedan ser afinados para oír and to recognize. y reconocer. If we're on the threshold of Si revival, estamos a las puertas del avivamiento, then we must know what to look for. entonces debemos saber qué cosa buscar. We must be careful not to look at the wrong factors Debemos de tener cuidado de no buscar los aspectos equivocados for the evidence of coming revival. como evidencia de un avivamiento venidero. General Booth, in writing his oldest daughter, El general Booth, al escribir a su hija mayor, she was very discouraged doing the work in the early days of Paris. ella estaba muy desanimada haciendo la obra en los días iniciales de París. And the general wrote her and said, Y el general escribió y le dijo: keep your eyes off the waves mantén tus ojos fuera de las and olas fix them on the tide. y fíjalos en la marea. Now, for you and I to be occupied with the waves, Ahora bien, para el hecho de que tú y yo estemos ocupados en las olas, that is the ebb and the flow of spiritual battle, eso quiere decir en el ir y venir de la batalla espiritual, is to be elated and dejected, back and forth. quiere decir ser llevado y traído, traído y empujado. But it is the unconquerable power of the tide Pero es el poder inconquistable de la marea that matters. lo que importa. Now, so we look at those signs, that sound of marching, Entonces vemos estas señales de marcha, of what you and I can expect de lo que tú y yo podemos esperar, if we're going to know when revival's about to come. si vamos a saber cuándo vendrá el avivamiento. First, a spirit of lawlessness and deadness is about En us. primer lugar, un espíritu de anarquía y muerte está cerca. It is a very strange thing, but true, Es algo muy extraño pero verdadero, that the prevalence of lawlessness in the world que la prevalencia de la anarquía en el mundo and deadness in the church y la muerte en la iglesia is often an indication that God is about to work. frecuentemente es una indicación que Dios está a punto de trabajar. Psalms 119 and verse 126 says, Salmo 119, versículo 126 dice: it is time for thee to work. es tiempo de que tú obres. They have made void thy law. Ellos han hecho nula tu ley. Most of the time, this signals to us En los hombres, en la mayor parte del tiempo, nos da that señal it is time for God to work. que es tiempo de que Dios obre. When the night is the darkest, Cuando la noche está en lo más oscuro, the dawn is on the way. el amanecer está en camino. It's always, it is a mistake rather, to always expect to see revival heralded Es un error siempre esperar ver el avivamiento by decrease of wickedness al ver la disminución del pecado or by widespread spiritual improvement in the church. o por una amplitud de una mejora espiritual en la iglesia. The reverse is often the case. Y lo opuesto frecuentemente es el caso. The prevalence of wickedness is not evidence at all there is not evidence that there's not going to be a revival. La prevalencia de maldad no es evidencia que va a haber o no va a haber avivamiento. I mean, we've never seen in our lifetime a more wicked time. Nunca hemos visto en nuestras vidas un tiempo más pecaminoso que este. Everywhere. En todo lugar, Violence, violencia, abuse, abuso, murder. asesinato. You've just never seen the like. Nunca han visto esto And antes. this does not say revival can't come. Y esto no quiere decir que el avivamiento no podrá venir. For the most part, it says it's about to happen. Por el contrario, lo que quiere decir que es a punto de venir. It is a time when God is going to work. Es un tiempo en el cual Dios va a obrar.
speaking on the 18th century revival, hablando del avivamiento del siglo XVIII, Dr. P.V. Jennis said, el doctor Jennes dijo, every student of history knows todo estudiante de historia sabe that the dawn of the 18th century que el amanecer del siglo XVIII was a time of material prosperity in England. fue un tiempo de prosperidad material en The Inglaterra. colonies were pouring their wealth into the mother country. Las colonias estaban poniendo todo su bienestar y todas sus riquezas en el país, It was a day of luxury, en dishonesty. en su país madre. Era una época de lujo, de no honestidad. It was a day of speculation and extravagance, Era un tiempo de especulación y extravagancia. and was followed by severe panic Y fue seguido por un pánico severo when the South Sea bubble collapsed. cuando la burbuja del del sur colapsó. It was a time of increased intellectual activity and expression, Era una época de actividad intelectual creciente y expresión. and the freedom of worship secured through the Reformation Y la libertad de culto aseguró a través de la reformación, asegurada a través de la deformación, se había degenerado in license to defy all authority. a una licencia de negar toda autoridad. Now Hobbes and Locke, two men of that day, Ahora bien, Hobbes y Locke, dos hombres de esos días, made infidelity popular. hicieron la infidelidad popular. Gibbon and Hume Gibbon y Hume devoted their talent to discrediting the church. se dedicaron sus talentos a desacreditar a la iglesia. Through it all, they created an atmosphere of spiritual chill. Y así crearon una atmósfera de frialdad The espiritual. Reformation was a spent force. La reformación estaba sucediendo aparentemente. The ministry was largely corrupt. El ministerio estaba corrupto completamente. Blackstone, author of the Commentaries of Law, Blackstone, el autor de un libro, wrote that he sought in vain for a sound gospel preacher in London. escribió que él buscó en vano un predicador sólido en He Londres. couldn't find one preacher. No pudo encontrar ni un solo predicador. The Sabbath was a day of circus. El sábado era un día de circo. Public blasphemy was common. La blasfemia pública era común. Current literature and common conversation was lascivious and corrupt. La conversación normal y la literatura corriente era lasciva y corrupta. God was defiled. Dios había sido abandonado. The outlook was dark. La apariencia era oscura. But here and there, a few godly people Pero aquí, de vez en cuando, un poco de pueblo santo were praying for revival. estaban orando por avivamiento. God had a vessel Dios tenía una vasija that was able to see what was going on, que fue capaz de ver lo que estaba sucediendo. and this remnant were crying for revival. Y este remanente estaba clamando por Doesn't that avivamiento. sound pretty well like today? No sonaba más o menos como el de ahora. That's the way it was then, and it is now. Y es así como era entonces y es ahora. And then the Lord made bare his holy arm, Y entonces el Señor hizo notar a su ejército and santo. revival swept from England to the ends of the earth. Y el avivamiento barrió desde Inglaterra hasta los finales de la tierra. 3 men were born in the year 1703. 3 hombres nacieron en 1703. John Wesley in England, Juan Wesley en Inglaterra, Gilbert Tennant in Ireland, Gilbert Tennant en Irlanda Jonathan Edwards in Massachusetts. y Jonathan Edwards en Massachusetts. 11 years later, George Whitefield was born. 11 años después, George Whitefield nació. And these 4 men Y estos 4 hombres were the spiritual agents of an awakening that broke like a storm Era- over America and England. fueron los agentes espirituales de un despertar que fue desatado como una tormenta en toda Inglaterra y América. And it was at a time of the most corruption. Y era en el momento donde había más corrupción. Lawlessness was everywhere in the world, La anarquía estaba en todo lugar en el and mundo. the church was dead except for a remnant. Y la iglesia estaba muerta excepto por ese remanente. The strange fact El hecho extraño that the river of blessing is often flowing at its lowest level de que el río de bendición estaba fluyendo frecuentemente en su nivel más bajo, prior to the time of awakening antes del tiempo de despertar, could be confirmed in history over and over. puede ser confirmado en la historia vez tras vez. Jonathan Edwards in his book Thoughts on Revival, Jonathan Edwards en su libro Pensamientos sobre el avivamiento, he wrote, "Who that saw the state of things in New England a few years ago, él escribió: ¿Quién que haya visto el estado de Inglaterra hace unos años? the way it had been so long,
¿Cómo fue Inglaterra hace tanto tiempo? could believe that such a change could come in such a short time. Pudiera creer que tal cambio viniera en tal corto tiempo. How dared a time, wrote Mr. Edwards, it was everywhere. ¿Cómo fue que en tan corto tiempo de pronto sucedió en todo lugar? Then revival broke. El avivamiento se desató. Shortly after the 1904 revival broke out, Inmediatamente después de que el avivamiento de 1904 sucedió, that was the Wales revival we've talked hemos about. hablado del avivamiento de Gales. The correspondents of the Liverpool Daily wrote this word. El corresponsal del periódico de Liverpool escribió este artículo. This is an exact copy of what he wrote. Esta es una copia exacta de lo que él escribió. If I had been asked a month ago Si a mí me hubieran preguntado hace un mes whether revival was probable in Wales, si el avivamiento era posible en Gales, I should have answered no. yo hubiera respondido no. It seemed to me Me parecía a mí that the higher criticism had wrecked the machinery of revival. que el criticismo había malogrado, arruinado la maquinaria del avivamiento. And until theology had been reshaped in accordance with its conclusions, Y hasta que la teología no sea formada de acuerdo a su conclusión, nothing would happen to disturb the prevailing apathy. nada sucedería para interrumpir la apatía He prevaleciente. wrote this 1 month after the revival broke, Él escribió esto un mes después que el avivamiento and sucedió. in that month, Y en ese mes, tens of thousands have been born again. miles de miles habían nacido de nuevo. He said, if you'd have asked me a month ago, I've said it's impossible to happen. Él dijo, si me hubieran preguntado hace un mes, yo hubiera dicho que es imposible que esto suceda. Prevailing deadness among believers La muerte predominante entre los and creyentes abounding lawlessness in the world y una mundanalidad, una anarquía abundante en el mundo, are not an indication that revival is impossible, no son indicativos de que el avivamiento es imposible, but they are an indication that a revival is imperative. sino más bien son indicativos de que el avivamiento es imperativo. You and I live there today. Tú y yo vivimos así It ahora. is imperative that we have revival. Es imperativo que tengamos It's avivamiento. not that we need revival. No es que necesitemos We avivamiento. must have revival. Tenemos que tener avivamiento. The hopelessness of the situation La desesperanza de esta situación was to the psalmist one of the strongest arguments in favor of divine intervention. era para el salmista uno de los argumentos más fuertes a favor de la intervención divina. For he saw in that lawlessness Porque él vio en esa anarquía a challenge that the omnipotent God could not ignore. un desafío que el Dios omnipotente no podía ignorar. To him, the very need of the hour cried out, Para él, la misma necesidad de la hora, él clamaba, it's time for thee to work. es tiempo de que tú obres. That must take a hold of us. Eso tiene que agarrarnos. As we look about us. Nosotros, a medida que miramos alrededor, When Nehemiah was used to bring revival to Jerusalem, cuando Nehemías fue usado para traer avivamiento a the Jerusalén, rebuilding of the walls and putting the gate in place, en la reconstrucción de los muros y poner las puertas otra vez, the first thing he did was look the situation over. lo primero que él hizo fue ver otra vez la And situación. like David, he knew it was time for God to work. Y como David, él se dio cuenta que era momento de que Dios obre. If you go to Lima, Si tú vas a Lima, maybe this city here, o quizás a esta ciudad acá, and you look and see what's happening among the youth of the city. y tú puedes ver lo que sucede entre la juventud de esta See what's ciudad, happening. mira lo que está sucediendo. You go to New York, Atlanta, San Francisco, Mira, anda a Nueva York, Atlanta, San Francisco. 10, 12-year-old boys selling themselves for prostitutes. Niñas de 10, 12 años vendiéndose como prostitutas. You see babies of girls 12 years old that are pregnant. Ustedes ven niños niños que han nacido de mujeres de 10 años de You edad. see the hell that's come. Y ustedes han visto que el infierno ha venido. We'll say it's time for you to work. Y podemos decir, es tiempo de que Only obres, Señor. God can turn back that time. Solo Dios puede hacer que esto suceda. But God will not turn it back until somebody inquires. Pero Dios no va a tornar esta situación hasta que alguien lo clame. So we see Entonces nosotros vemos that a spirit of lawlessness que un espíritu de anarquía in the world en el mundo and a spirit of deadness in the church y un espíritu de muerte en la iglesia has universally preceded a revival. ha precedido universalmente todo avivamiento. But the second thing, Pero lo segundo, there has to be and is a spirit of dissatisfaction. tiene que haber un espíritu de insatisfacción. Now this second factor may be widespread among all people, Ahora bien, este segundo factor puede estar muy esparcido entre todas las personas, or it may be confined to a few of the people of God o quizás simplemente sea reducido a una parte del pueblo de Dios, who are being prepared for what God is going to do. que están siendo preparados para lo que Dios va a hacer. Though this widespread dissatisfaction is there in a measure,
A pesar que esta insatisfacción está esparcida en una medida, It cannot always be discerned until the movement's under the way. no siempre podrá ser discernida a menos que el mover esté en camino. In the Hebrides revival, En el avivamiento de los Hebrides, only a handful of people were meeting in a barn night after night. solo un puñado se estaba reuniendo en un granero noche tras noche. Their hearts were stirred with this dissatisfaction of God. Su corazón fue movido por esta insatisfacción con They Dios. knew God wasn't pleased with the condition of that church, Ellos sabían que Dios no estaba agradado con la condición, but nobody was aware of that pero nadie estaba consciente de esto. until the movement broke forth. Hasta que el movimiento de pronto se manifestó. The world may not be aware of you and I in Wanaco, El mundo quizá no está consciente de ti y de mí en Huánuco, but they will be aware if we prevail with God. pero va a estar consciente cuando predominemos con Dios, When it breaks out. cuando se manifieste. But a sure mark of impending revival Pero una marca segura de un avivamiento que está pendiente is where this spirit of dissatisfaction es en donde este espíritu de insatisfacción becomes apparent among believers. viene a ser parte aparente, viene a ser manifiesto entre los creyentes. This spiritual restlessness, El no descansar espiritual, this holy dissatisfaction esta santa insatisfacción is placed in the heart by God es puesta en el corazón por Dios and is always the birth pangs of what God is about to do. y siempre es esto los dolores de parto de lo que Dios va a hacer. This is the travail out of which revival comes. Esta es la lucha de la cual proviene el avivamiento. Before the baby is born, there have to be travail. Antes que nazca un niño tiene que haber presión, And before God's life has a rebirth in the world, y antes que la vida de Dios venga a la tierra tiene que haber este dolor, there has to be these birth pangs of dissatisfaction. tiene que haber este dolor de parto de la insatisfacción. I will pour water upon him that is thirsty, Yo derramaré agua sobre aquel que está sediento and floods upon dry ground. y ríos sobre la tierra seca. Isaiah 44:3. Isaías 44:3. Jesus said in Matthew 5:6, Jesús dijo en Mateo 5:6, Blessed are they bienaventurados son hunger and thirst after los righteousness, que tienen hambre y sed de justicia, for they shall be filled. porque ellos serán llenos. Now the profound dissatisfaction Ahora bien, la insatisfacción profunda which these believers view themselves en la que estos creyentes se vieron a sí and mismos the work around them is a thirst for God. y la obra alrededor de ellos es una sed de Dios. This satisfaction itself Esta insatisfacción en sí misma is a thirst for God. es una sed de Dios. David said in Psalm 42:1 and 2, David dijo en el Salmo 42, versículo 1 y 2, as the hart panteth after the water brook, como el ciervo brama por las corrientes de so aguas, panteth my soul after thee, O God. así mi alma clama por ti, oh Dios. My soul thirsteth for God, Mi alma tiene sed de Dios, for the living God. del Dios vivo. That is a cry of a heart dissatisfied Ese es el clamor de un corazón insatisfecho with the things as they are. con las cosas como son. There comes this thirst, Viene esta sed, and that thirst is manifested, I think, in 3 channels. y esa sed es manifestada, yo pienso, en 3 canales. First, there comes a thirst for the holiness of En primer God. lugar viene una sed de la santidad de Dios. Then there's a thirst for the power of God, Luego hay una sed del poder de Dios. and a thirst for the truth. Y luego una sed de la verdad. I've been there. Yo he estado ahí y estoy ahí. I've watched a church that lost its way, Yo he visto a la iglesia perder su camino. and the world enter that holy place, Y el mundo entró a ese lugar santo. and everything in there now. Y todo ahora ahí. The ungodliness that goes under the name of Christian. La impiedad que se llama ahora cristiana. And there's been birthed in me a thirst for the holiness. Y ha nacido en mí una sed de la santidad de Dios. I look at that which says it misrepresents God, that it represents Y God. yo veo aquello que dice que representa a Dios. And I see the misrepresentation. Y puedo ver la mala In representación. Russia, the Orthodox Church. En Rusia, la iglesia ortodoxa. I've watched them come to the hundreds by a building Y yo he visto cómo se reúnen cientos en edificios. and do a sign of a cross. Y hacer su persignarse. They go inside and worship the icons. Entran y adoran esos ídolos. That is a total misrepresentation of God. Esa es una representación total mala de Dios. Nothing in the heart of the people. No hay nada en los corazones de esa gente. All of it brings a dissatisfaction Y todo esto trae una insatisfacción to a heart that's in tune with God. al corazón que está afinado con Dios. Because
God is dissatisfied. porque Dios está insatisfecho. And if you and I are in vital union with Him, Y si tú y yo estamos en unión vital con Él, then we feel what God feels. entonces nosotros sentimos lo que Dios That's siente. always been the mark of that remnant. Y esa siempre fue la evidencia de ese They remanente. were able to feel what God feels. Ellos fueron capaces de sentir lo que Dios sintió. This has been a mark all along the line. Esta había sido la marca a lo largo de toda la línea. So there's a thirst for holiness, Así que hay una sed por for the santidad, power of God, por el poder de for Dios the truth of y God. por la verdad de Dios. First, there's a thirst for holiness. En primer lugar, hay una sed de la santidad. A longing fills the soul for victory over sin Una necesidad llena el alma para tener victoria sobre el pecado and delivers from the corruption of the carnal man. y liberación de la corrupción del hombre carnal. That begins to take a hold to that remnant of the people of God. Eso empieza a agarrarse de ese remanente. Their heart wants to be victorious. Sus corazones quieren ser victoriosos. They read the Bible, they see the promise. Ellos leen la Biblia, ven la promesa. They know that there's a place of victory. Ellos saben que hay un lugar de victoria. God talks about overcoming. Dios habla acerca del They're vencer reaching out for that. y se extienden para alcanzarlo. There's a longing and a thirsting for the holiness of Hay un God. anhelo y un deseo y una sed de la presencia de Dios, Do you feel that in your own de la spirit? santidad de Dios. ¿Ustedes pueden sentir esto en sus espíritus? Is there real hunger for this holiness of En God? realidad hay hambre por esa santidad de Dios. Do you look at yourself Puedes verte a ti mismo and say, I want to be all that He says? y decir, yo quiero ser todo lo que Él dice. There comes a cry then Viene un clamor entonces for hearts of flesh instead of stone. para que tengamos corazón de carne en vez de piedra. A thirst to be broken before God. Una sed de ser quebrantados delante de To Dios. be completely sanctified and conformed to the image of His De ser Son. completamente santificados y conformados a la imagen de su Hijo. To be like Enoch De ser como Enoc and walk in unbroken fellowship with God. y andar en una comunión inquebrantada con Dios. That is always a mark of that dissatisfaction. Esa siempre es una evidencia de esa insatisfacción. Things are not what they're supposed to be. Las cosas no son como se supone deben ser. And there comes a hunger in that heart for it to be like that. Y viene entonces un hambre en ese corazón de ser así. Everybody don't see that at the point. No todos ven esto en el mismo momento. In fact, most of the church look at you as something strange. Y de hecho la mayor parte de la iglesia te ve como algo raro. You appear to be walking alone, Aparentemente estás andando solo. but you've seen in the Word of God Pero has visto en la palabra de what Dios God is really after. lo que Dios en realidad está buscando. And your heart longs for Y that. tu corazón anhela esto. You yearn to be everything He says. Tú lloras por ser todo lo que Él quiere que tú seas. That is a sign Esa es la señal that revival is about to come. de que el avivamiento está a punto de venir. But along with that thirst of the holiness of God, Pero junto con esta santidad de la sed de Dios, there's a thirst for His power. esta sed de santidad de Dios, hay una sed también del poder de Dios. Believers begin to view with growing concern Los creyentes empiezan a ver con un interés creciente the ineffectiveness of their own effort to serve God. la ineficacia de sus propios esfuerzos de servir a Dios. They begin to ask themselves, Empiezan a preguntarse, why am I not more effective? ¿por qué es que yo no soy más efectivo? If I really have life, Si yo en realidad tengo if I vida, really have truth, si yo en realidad tengo then verdad, why am I not more effective in the things of God? entonces ¿por qué es que yo no soy más efectivo en las cosas de Dios? These are the things that take a hold of a heart when it waits before Estas son God. las cosas que pueden tomar un corazón que tiene sed de Dios. They become conscious of the reproach of the ungodly. Vienen a estar conscientes del reproche a lo inmundo. The reproach of the ungodly that God is not among them. El reproche a lo inmundo, que Dios no está con ellos. In Psalms 42 and 3, David said, Salmos 42, versículo 3, David dice, my tears have been my meat night and day, mis lágrimas fueron mi pan de día y de noche, while they continually say unto me, mientras me decían continuamente, where is thy God? ¿dónde está tu Dios? We talk about God. Hemos hablado de Dios. We Pentecostals.
Somos pentecosteses. We believe that He's the same yesterday, today, and forever. Nosotros creemos que Él es el mismo ayer, hoy y por los siglos. Why don't we produce that? Entonces, ¿por qué no producimos The esto? world is saying to El us, mundo nos está diciendo, where is your God? ¿dónde está tu Dios? That reproach Ese reproche begins to bring a cry from deep in the heart. empieza a crear un corazón desde un clamor desde lo más profundo del corazón For the power of God. por el poder de Dios. And like Isaiah, our heart begins to say, Y como Isaías, nuestro corazón empieza a decir, wilt thou not rend the heavens and come down, ¿no descenderás acaso los cielos para que tú vengas con nosotros? that the mountains may melt at thy presence? Para que las montañas se derritan en tu presencia. Vindicate thy holy name. Reivindiques tu nombre santo. They are insulting the God of heaven. Están insultando al Dios de los cielos. David got so desperate. David se desesperó tanto He said, don't let me die que dijo, no me dejes morir till I've shown this generation thy power. hasta que no haya mostrado a esta generación tu poder. What he was saying, don't let me die. En otras palabras, él decía, no me dejes When the morir. church is dead as it is, Cuando la iglesia está tan muerta como está, don't let me leave the scene no me dejes dejar el pecado till I've shown this generation thy power. hasta que haya mostrado yo a esta generación tu poder. That was the cry. Ese era el clamor. That was the cry of a heart that was dissatisfied. Ese era el clamor del corazón que estaba insatisfecho The way things were. de la forma como las cosas iban. Now, the more we examine the pages of the New Testament Cuanto más examinamos nosotros las páginas del Nuevo Testamento and the lives of those people that God used, y la vida de aquellas personas que Dios usó, the more convinced we become más convencidos llegamos a estar that we ought to be clothed with power from on high. que debemos de ser investidos con poder de lo alto. I preached in a convention here a few months ago, Yo prediqué en una convención hace unos meses. Christianity then and now. Cristianismo entonces y ahora. And I made a statement. Y yo hice una declaración. I don't know how we can even claim to be kin to that church of the book of Acts. No sé cómo podemos clamar y decir y reclamar que somos como esa iglesia de los hechos. The power they demonstrated in the world. El poder que ellos demostraban en el mundo. Men knew Christ was alive. Los hombres sabían que Cristo estaba vivo. They demonstrated that resurrection. Ellos demostraron esa resurrección. Every day of their lives they manifested Cada día de sus vidas ellos the manifestaron resurrection of Christ. la resurrección de Cristo. Men knew he was alive. Los hombres sabían que ellos estaban And vivos, que Él estaba God vivo. wants us to be there. Y Dios quiere que seamos así. A thirst for the power of God Una sed del poder de is Dios born out of that dissatisfaction. nace a causa de esta insatisfacción. A thirst is born to be filled with the Spirit Una sed nace por ser lleno del Espíritu and to speak the word of God with boldness. y de hablar la palabra de Dios con denuedo. This is the cry Este es el clamor, that is born in the heart el que es nacido en el corazón. out of this dissatisfaction, De esta insatisfacción, that birth pangs of revival, esos dolores de parto de a avivamiento, thirst for holiness, una sed de a santidad, thirst for power, una sed de poder. then a thirst for the manifestation of God, También existe una sed por la manifestación to de Dios, see His power para ver su poder and glory y gloria displayed before the eyes of men. proyectada a los ojos de los hombres. David expressed this thirst in another psalm. David expresó esta sed en otro salmo. My soul thirsteth for thee. Mi alma tiene sed de ti. My flesh longs for thee in a dry and thirsty land, Mi carne te anhela en tierra seca y árida, where no water is, donde no hay agua, to see thy power, para ver tu to gloria see thy y glory. tu poder. Psalm 63, 1 and 2. Salmo 63, versículo 1 y 2. That is a universal cry Ese es un clamor universal of the heart of the elect of God. del corazón de Dios. People who are dissatisfied with the condition La gente que está insatisfecha con la know condición that the only answer saben que la única respuesta is for God to come es que Dios venga in great power. en gran poder. There comes in that heart Eso viene a ese corazón, a longing for Christ and God to be vindicated, un anhelo por Cristo para que Dios sea reivindicado, for him to stretch forth his hand to heal, para que Él otra vez extienda su mano para sanar, that signs and wonders be done in the name of Jesus, para que señales y prodigios sean hechos en el nombre de Jesús, so that the Lord Jesus Christ may be de glorified. tal forma que el Señor Jesucristo pueda ser glorificado. Now, before revival can ever come, Ahora bien, antes que el avivamiento pueda venir, such a thirst must come esa sed tiene que venir to the elect of God. a los elegidos de Dios. It must come Tiene que venir, because it's out of such a thirst porque es
producto de esta sed. They that hunger and thirst Bienaventurados los que tienen hambre y sed. are the ones that are filled. Ellos son los que son llenos. They that hunger and thirst after Los que righteousness tienen hambre y sed de justicia shall be filled. serán llenos. Now when that dissatisfied spirit Ahora bien, cuando este espíritu insatisfecho takes a hold of the elect of God, that remnant people, se planta en el remanente, en aquellos que tienen hambre y sed de Dios, then there will come this thirst for truth, for holiness, entonces esta sed por verdad y por santidad va a venir. for God to be vindicated. Esta sed para que Dios sea reivindicado. And that thirst tells us Y esa sed nos dice God put that in our heart. que Dios puso eso en nuestro And corazón. it is that cloud the size of a man's hand Y es esa nube que es del tamaño de la mano de un hombre, that says it's about to rain. la que dice que está ya listo para llover. That is the sound of marching. Ese es el sonido de marcha. When you and I Cuando nosotros, tú y yo, look at the lawlessness in this world vemos la anarquía en este mundo and the deadness that's in the church of Christ, y la mortandad en la iglesia de Cristo, it is at that point es en ese when punto we see these things en el cual vemos estas and cosas know these y things sabemos estas cosas, that we know God is about to work. que sabemos que Dios está a punto de obrar. God is about to work. Dios está a punto de obrar. Hallelujah. Aleluya. We're going to stop this right here. Vamos a detenernos acá. We're going to, in the morning, finish this Y mañana vamos a terminar esta when we come lección, back to class. cuando volvamos a The clase. sound of marching. El sonido de marcha. Those things that signal we who are in tune with God Esos son señales de que estamos afinados con Dios, that is about to visit the earth. que Él está a punto de visitar la tierra. I look at the deadness in that world, Yo- a lawlessness there, Yo veo la anarquía en ese mundo and the appalling deadness of the church, y la gran mortandad en la iglesia. and that should be a signal to you and I Y eso debe ser una señal para ti y para mí that God is about to visit this world. de que Dios está a punto de visitar este mundo en In the poder. midst of all of this, En medio de todo esto, there is a hunger in my heart, hay un hambre en mi a corazón, thirst in my soul una sed en mi for the alma, holiness of God, por la santidad de Dios, for the power of the living por God, el poder del Dios viviente, and for the truth to be manifest in our time. y para que la verdad sea manifestada en nuestro tiempo. Let us stand together. Vamos a ponernos de pie. Hallelujah. Aleluya. May God be praised. Que Dios sea alabado. May the Lord of heaven be glorified. Que el Señor de los cielos sea And may glorificado He send that revival. y pueda enviar ese avivamiento. I want to be an agent of that revival. Yo quiero ser un agente de ese I avivamiento. want to be a part of it when it Yo comes. quiero ser parte de eso cuando And if venga. you do, lift your hand. Y si tú también quieres hacer esto, And levanta tell tus manos God you want to be a part y dile a Dios que tú quieres ser parte Tell también. him now. Dile ahora that you want to be a part of this que tú quieres ser parte de este Aleluya, avivamiento. aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Blessed be the name of Bendito the sea el nombre del Blessed Señor. be the Bendito name sea el of the nombre del Señor. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Thank Padre, en el nombre de Jesús, Thank you for another day. gracias por este nuevo día You've let us live to see. que tú nos has permitido vivir para Now, as ver. we begin these classes, Ahora, a medida que empezamos estas we clases, ask your blessings especially upon us. te pedimos tus bendiciones especiales sobre nosotros. Strengthen us, anoint us, Fortalécenos, úngenos, both to Señor. teach and to hear. Ambos, Señor, para And enseñar y we para do oír. now bind the devil Y atamos al diablo and every hindering force. y toda fuerza de oposición. In the name of Jesus, En el nombre de Jesús, we believe the word of God to have free course. creemos que tu palabra va a tener libertad, Señor. Amen. Amén. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You may be seated. Pueden sentarse. Now, in our last, we began the lesson of revival. En esta serie sobre el avivamiento, la última que hicimos, We were the sound of marching. hemos comenzado el sonido de marcha. And we're going to continue with that lesson this morning. Y vamos a continuar con esa lección esta mañana. So make sure you have your right notes. Así que asegúrense que tengan el cuaderno correcto. We'll read again and just review for a moment what we've already covered. Vamos a leer otra vez y revisar por un momento lo que ya hemos cubierto. In 2 Samuel chapter 5 and 24, En 2 de Samuel capítulo 5 versículo 24 dice: y cuando oigas ruido como de marcha por las copas de las balsameras, entonces te moverás, porque Jehová saldrá delante de ti a herir el campamento de los filisteos. now in the beginning of this lesson, the sound of marching, Al comienzo de esta lección, el sonido de marcha, we chose this text because it shows the difference
between the ordinary times of religion and revival. Elegimos este texto porque muestra la diferencia entre los tiempos ordinarios de la religión y el avivamiento. The church in mission must always be reaching out to the lost. La iglesia en misión siempre tiene que alcanzar a los perdidos. But there comes a time when God moves in revival. Pero viene un momento en el que Dios se mueve en avivamiento. And we see the difference in that in this lesson we have here. Y vemos la diferencia en eso en esta lección que tenemos acá. The Philistines had come down and occupied the valley. Los filisteos habían venido y ocupado el valle. David prayed. David oró. And God told him to drive them out. Y el Señor le dijo que los eche fuera. So he just with a frontal assault defeated the enemy. Así que con un ataque directo derrotó al enemigo. Then later they came back. Pero luego él vino otra vez. Los filisteos otra vez volvieron. And David prayed again. Y David oró otra vez. He wasn't presumptuous. Y no era presumido. That's a real key in this lesson. Esa es la verdadera clave en esta lección. That just because something worked yesterday, que solo porque algo funcionó ayer, doesn't mean that's the way God's going to do it every time. Eso no significa que así siempre Dios lo va a hacer. That just says we must always pray, seek God. Por eso dice que siempre tenemos que orar y buscar a Dios. A man can be successful with a church. Un hombre puede tener éxito con una iglesia. Write a book on it. Escribir un libro al respecto. And becomes a bestseller. Y que ese libro venga a ser el mejor vendido de todos. Although it may not work for anybody else. A pesar que no funcione para ninguna persona. You know, Israel marched around the walls of Jericho and they fell. Israel marchó alrededor de los muros de Jericó y el muro cayó. But they never did that again. Pero nunca más volvieron a hacer eso. That wasn't the way every city fell. Esa no era la forma como cada ciudad caía. So when those Philistines come back, David prayed again. Así que cuando esos filisteos volvieron, David oró otra vez. And this time God told him to go around behind them. Y en este momento Dios ya le dijo que vaya por atrás de ellos. And wait there at that mulberry tree. Y esperen ahí en las balsameras. And when he heard the sound of marching, y cuando oyó el sonido de marcha, he would know God was on the move. Él sabría que Dios estaba ahí. And all David had to do then is follow in the wake of those angels. Y todo lo que David tenía que hacer era simplemente seguir el camino de esos ángeles. And gather up the spoil. Y recoger la recompensa. Now the first time it was David moving with God helping him. La primera vez era David moviéndose con Dios ayudándolo. But the second time David just following God. Pero la segunda vez era David siguiendo a Dios. That's real true revival. Ese es el verdadero avivamiento. Now just briefly we're looking at what we said before. Brevemente vemos lo que hemos dicho. And we said in the sound of marching. Y hemos dicho que en el sonido de marcha. We're talking about the signs that tell us that revival is about to happen. Estamos hablando acerca de las señales que nos indican que el avivamiento va a suceder. When David heard that going in the top of those trees, cuando David oyó ese viento en esos árboles, he knew God was on the move. Sabía que Dios estaba en camino. So God has given us signs to us. Así que Dios nos ha dado señales también a nosotros. That we may know. Para que nosotros sepamos. When Elijah was praying for the rain, cuando Elías oró por la